Lairembi Ireimagi wafamsi tarubada Malika mahakna asukkoina mapuroiba Nilakantada pendaba waroba kaya thamluribadugi nungaitaba phaurammi. Aduga amuk mathwai wana nonghiknana Lairembi Ireimada hangjarami. Matau karamna ipuroibabu kankani. Lairel makoldu takpiyu. Ai khoiramduna haijaruke. Aigi thawai asi mangkhrabasu ipuroibagi thawai phawdi kalamge. Malika-gi ningamdabagi matau asida Lairembi Ireimana Malika-bu themjinbu oina asumna hairaki. Malika haujikti laisnagi aroiba matam oire. Mahakbu manghananaba matamda yorklabani. Numidang yorokpa ngairasi. Aduga thawan michaktagi laisnabu hatnanaba kulaidu nirurasi. Asumna hainaraduna makoi ani ising saibi leiriba turel aduda laklaga turel aduda kumtharaki. Matamsida ising imaidagi sapu ama pikhalaktuna makoi ani ahangba malangda paikhalaktuna sana machugum langlaba chingjau adugi matonda lepdare. Chingdol asi asuki matik ningthijai. Singdol adudagi mathek naina selakliba tureldu liklai mahigumna langna uri. Turel khongbal nakyet aduda leibak naknana tha taruk satpi ningthibi lerang mahakna midyang tamkidri phauba paring amata oina turel dugi tunginna thekna khoina satli. Liklai mahigumlaba turel asigi ichel nungda sana machu lupa machugi nga kayana iroiduna sanari. Mafamsi chini champra yerum lei laihau machu kayagi gulmohorna nemna pikthana hauri. Chini champra pambi amagi makhongda hauriba amonba sangbanaraba napi mathak aduda Malika amadi Lairembi Ireima phamtharai. Sakta chuda hendokna ningthirabi Lairembi Ireima amadi Malikana mafam masida leiba asida mafam masigi phajabasi amukka hena ningthire. Sanagi mathakta tamphana thinbagumna matik mangal naina phajai. Korong mahaksu makhoi anida mitpham hongba ngamda yenglaga chatningda nongchup chingya pangsilakpa asida atiyada marol naina taseng-tasengna uriba ngaurunana leiramba maikei khangda pariba lesil mangolda nungzabina nanghororoi haibagi matagum Lairembi Ireima amadi Malikabu uba phanghororoi haibagi matagum charare. Matam kaubi Lairembina chatningda chatkrabada korong mahaki aroiba matam haibado lohenkhiduna tha thawanbu amuk singduna purakle. Taru tagop ngaliba thawan mahakpu yeng lehau pambi makhongda leplaga Lairembi Ireimana asumna hairaki. Ha ita thawano matam kuire nata ihakti sinthana henmankhibana ita khoiga pukmen pauminaba ngamkhidaba. Ngahanong ita thawan nahakna laisnagi sakti hapkhibado aranba lambida sijinare. Aduna lauthokpa matam oire. Haujikti sakti asibu lauthoknanaba khutlaidu namom Malikada sinabiro. Asumna Lairembi Ireimana hanjin haijarabada mata thawana tabiraduna atiyada saithoktuna leramba thawan singdu pulap punsinaduna nupi amagi saktamda othorai. Aduga nupi asina thawan michak machetna tajin oiba makhokna lupa oiba ta amakhak makhutna pareduna makhuttu atiyadagi leimai tamna jara sangdoraktuna Malikada ta adubu piramlaga makhuttu amuk hanna tensinkre. Malika maduda maraibak kachai. Thawan michakna onba nupi asina asumna khonthang yeina amuk hairei. Imom nahakna leisnabu maithiba piraba matam aduda ta asibu nasatagi khak lapthokkanu. Matungda ta adugi mathau soidanamak tarkhigani. Aduga napuroiba phanglaba matungda lamangthel khulgi umangda nasugi manakta chatpagi mahutta punishanda hana chatlu. Nachabu awaba taribadudagi kalucho. Adudagi amuk asumna makhata na Ireimada amuk hairei. Ita adudi ngasidagidi kainarasi. Asi hairamlaga nupidu thawan michak singdu onduna atiya sinba thungna amuk saithokre. Asumna khulai fanglabada singsiap adu tamna laklaga ising chaibi adugi horakpham maton aduda lepladuna ising chaibi adudagi oikiba turel aduda munna yengduna Lairembi Ireimana makhut anidu tingthoktuna haigatpa matamda turelgi ising pumbadu singdol aduga leitiam manana haigalakhi. Aduga Malika amadi Lairembi Ireima ising imai aduda makhongna netlammi. Haujikti tapna nemthakhiduna hanagi matawgum leikhre. Asumna tawrabada makhoi ani turel mapal aduda kakhalaktuna
pi laija pat adu tamna lakhi pat adu yorabada pat adugi mapal amada lairembi ireimana makut thiladuna laimaidu tawthu u haina taklammi malika su lairembi ireimagi wadu yaraduna laimaidu tawthokke haina thawan michak machetna tajin oiba makhokna lupa oiba ta aduna laimaide tharakpa matamda laimaidu chauna horakhi maduda lairembi ireimana songthau haibadagi malika ta adu kolaga songthakibana lainunggi laimaidu yaukhre asumna lainungda malika yaurabada malika na mafam aduda asum changsilakpa matamda karigumba khara ising saubagum brong brong saubagi makhol taraklammi makhol adugi maikaida malika asum laklammi asum changsilakpa matamda mai mahi manil wangwang kaba ipak ama leiramle aduga madugi wangmadasu surungdawna tauba chawkhraba ahoba makhul khara leiribadu urami mai mahigi ipak asigi mayaida laibaki thong amakhaksu sarami thong asida malika landuna lai asomdana laisnana onba laren asina nilakantada asumna hairi mafamsida nangbu kananaba kanasu lakloi nahak ayi khutagi kanana kanba ngamloi aduna nahak aina luhongsi hairibasi yaro natrabadi mitkupsina nangi aroiba oiragani nilakantasu usitana khumi nangna tawningba taw ai mahu pubi tawngambi nanga luhonggadogi sarukpudi sikhibana hena phai ai bu halo haujingmak halo nangi nasaktu ai yengningde ai prap sijakhrake nahak pusum yengadogi sarukpudi lairen asina amuk khumla e pare adudi siramdaigi chainado kayam wage haibado khangjaro law khongbudi torokpa yaroi asumna hairamlaga nilakantagi makhongdagi hauraga karak lakna yasinba haure lairen asina asumna kanna yasilakpa matam asida nilakanta chaina henman khibana kanna laurammi haujikti asum yasilakpana mathabak yauna yasinduna mangaktu wangna thangalaktuna nilakantagi makokta umge haina torokpa matam asida tunglomdagi malikana magi tajin adugi thoraba mayana lairen adugi mangakta yantharakpa matamda lairendu mangakkele matungda lairen makoktu samjinnagadaugi lengduna chalakpa matam asida malikana magi thawan michaki machetna semba tajin aduna lairengi makok aduda yungba matam asidadi lairendu maikhu onduna mangkhre ngaihakti nilakanta lairenna chapkhairubagi masadu tarang chatlaga sormapi chauna honduna lei adubu khara ingtharaklaga yengthorakpa matamdadi malika ningthiraba ta ama pairaga leplambadu uba matamda nilakanta harau manbana chenbal adu phauba kaba ngamlamde malikasu adu mangai matam kuina mapuroiba nilakantaga lapnaruraba matungda ngasi nauhaunana thengnaba asidadi ikai nungsiyanare asumna ngaihak makhoi animak masadu ithak thakatnaduna lairuraba matungda mafamsi thadoklasi hainaduna thadokduna lakle aduga ngasai malikana chongtharakhiba mafamdu yoba matamda matau karamna kakhatsige haina kakhatpham thiringai matam asida mathaktagi ligi kairak amakhak thadarakhi asumna ligi kairak asida makhoi animak kakhalaktuna pi laija patki mapalda yorakpa matamdadi lairembi ireima iyai aduda masek mangal galoinena leptuna leiramle lairembi ireima uba matamda makhoi anina makok nona khurumjai lairembi ireimana asumna hairei chatlo hojikti punisanda aphak aphai suraba nangi nachagi punsibu kaluro panthaba tawranu asumna hairamlaga lairembi ireima ising onduna pi laija pat aduda itinkhre malika amadi nilakantasu panthaba tawda hi honduna asum laklammi asum lakna malikana mapuroiba nilakantada mahakna masuga thengnakiba amadi mamau nupibu tanthokkiba mayamdu sugaina marik chumna hairammi asum lakpada punishangi samudra khongbaldu yauraduna punishangi leimaiduda makhongna hek sokpa matam asida asomda ningthau nirmal galoinana singasanda phamduna leiribi maharani chandandu masadu maina chakpagum phaurammi aduga asengba hingchabigi masak oinasu oning taruklammi adubu thunamak mitrang tawduna mahaki chandangi saktam madu ningthau nirmalda amuk uhanki aduga mahakti asengba hanubi hingchabigi akiba phanglaba saktamda onthorakle matau asida aduaida leiriba manai masal thogol nai pumba mathwaitadi hingladi haiduna kanna kochen chenakhirammi adubu hanubi hingchabi asina
mayamdubu koitan tanaduna mathang manau naina chaba horaklammi tawriba matau asi ningthau nirmalgi mittadi magi nupi maharani chandanna mahakpu pelhannabagidamak fajaraba jagoi saba oina urammi aduna ningthau nirmaldi nungairaba tan amada adumak lei ningthau nirmalgi mittadi magi maharani chandandu jagoi sana sana asumak lapthokiba oina urammi aduna mahakna maharani chandanbu tanarami asengbamakti madu hengchabi hanubiduna tanaduna mi hatlaga chabagini haujikti loina chenakhibana konung asida mi amata phawba leitre tanja asida nilakanta amasung maharani malika konung manungda yausilakle konung manung yausilakpa matamdadi konung manungda mi amata leiba uramde ichik chikpa amadi chakhairiba pumnamaktu ururaga karigumba kharadi thokre haibasi khanglammi aduna makhoi animakna yamna pakhatna konung manungda sin thungna ko chatlammi adubu kanasu uba phanglamde marakta lamyaida I taiba kayasu urami makhoi anina panthaba tauda konunggi haikolomda amuk sangsilakpa matam aduda haikol adugi kwa pambi mayam ama hauriba marak aduda mi amakhak tasinduna leiribadu laptakna urami malika amadi nilakanta wa amata ngangda makhong wangna thangduna makhol thokhandana sangsilakpada ure nupa amakak tubak tasinduna leiribado nupa adugi manak sangsinduna nilakantana nupa adugi mayanglenda tap launa pairure matamaduda nupa adu kana lauraga khangchong chongkhatli nupa adu atai kanasu natte malikagi mabung thoibo oiramki thoibasu machanga mamaka uba matamda masadu kharadi pharami malikana mabungda konungda oihoribagi phibam adugi matangda hanglammi matamduda thoibana maharani chandanna konung manungda chalakpa numittagi hauna ngasi hingchabi hanubi olaktuna pomnamak tanana chakhibada magi nupi amadi machasu yaukhibagi wari pumbadu loinamak lirammi malikana asumna amu harai kari hingchabi hanubi haiba asumna mahakna macha nirmalgi hidak lauruba hingchabi hanubidugi moong matau khara hairammi maduda thoibana haujik ukhiba hingchabi hanubi aduga chap manaramba aduda thoibana machanupida makhata na amu hanglai nahakti matau karamna khangliba aina haujikta ukhibaduga nahakna haribaduga masak mawong chap manai maduda malikana makhata na amuk hairai aina icha nirmalgi hidak lauba punishangi kha thangba samudra adugi mayayda leiriba ithattuda chatpada nunggi yum amakhak leiramki maduda hingchabi hanubido leirambani mahakna ingonda hidak pirakhibani matang asida thoibana amuk khangningna amuk hanglai nahak hanubi hingchabiduda kari dipiroi maduda malikana mama thambaldagi samna ama lauruduna pirambagi waridu amuk lirammi madudagi makhatana malikana hairai haujikti hingchabi hanubido kadomda chatlamgani ai mabu tanaraga soidanamak hatkani maduda thoibana malikabu khami nahakna hatpa ngamloi ngamge hairabadi ai wari lige taw hingchabi hanubi sigi wari lei masi ima pisakna libirambani malikana hoi tasau haina khumi thoibana wari liba horai punishangi kha thangba saruki samudra mayai adugi leinungda hingchabina maning makha tamna nungaina palammi hingchaba ningthaugi machanupi ahum khak poklammi machanupi ahumgi phajabasi kariga changdamnarugani makhoi ahumbu uba matamda phajabagi lairembi mahausa lairembi ritu kaubi lairembi makhoigi napal phauba tekpajani machanupi ahalgi mamingna rupa yaimagi mingna chandan amasung atombigina kalpana haina kaurammi makhoi machin manau ahumgi manungda kalpana na amukke hena phajarami kalpana uni khanbada tha thawan phauba atiyada thokpa tanarami hingchabi oibagi hongnabi makhoi machin manau ahumsu paiba mitrang tawbagi mahi kaya ama oja guru naiduna tamlammi mahai mapung phana hairaba matamda makhoi ahum koi paiduna sanarami adubu chandandi mache manauga yamna toina punba sanglamde maramdi mahakna gyan ita tarami aduna matam chupada mama mapagi manakta adum seba tawduna leirami rupa amadi kalpana nongmadi lenungdagi phawalaktuna makhoi ani nga olaga isingda hek sanarami asumna toina tawsilaklabada nongmadi ising imai adudagi phawalaktuna yengba matamda
isingi ipom tanthana haibadu ururaga makhoi animak isingi iyaisida yum saraga leiningbagi ithil amakak phorki aduna makhoi animak mayumda halaklaga mapaning thauda makhoigi apamba pumnamak hairami maduda mapaning thauna makhoina pamlibadugi ayabadi pirakhide mapana yadrabasu makhoi anina lona chatlaga ising imaiduda hek hek sanarami makhoi anina lona hek hek chatpa asi mapaning thauna khangpadagi mapaning thau saubana mai hauraduna macha anibu kaisum sangda thamlammi asumna kaisum sang asida thamlaba asidadi rupa amadi kalpana mathwai nungai tabana helmanbadagi karimata chautha uhaiba yakide asumna matam kuina karimata charaktabadagi makhoi animak phamba phauba ngamlamde mache amadi manaw nupigi matausi yengba ngamdaduna chandanna mapagi makhongbu kolaga hanna machega manawga thadokpiyo haijarami matamduda mapana machanupi anidubu thadokpiraga isingi iyaida ithat ama saduna leirunabagi ayabadu pibirami ngahan makhai chada thaktana masa sontharuraba rupa amadi kalpana masa khengalakuna mapa khurumjaramlaga pairaga irol nungdagi phaugalakki mitrangi saktina phajakraba manam nungsikraba lei makhal suna horaba ningthiraba ithat amakhak thohalle aduga ithat asigi mayaida phajakraba liklaigi yum amasu thohalle yum asida makhoi ani nungaina leirami matamsida puni sanda leiriba mipum khudingmaksu mitrangi angakpa sakti kaya painarami maru oina puni shangi ningthausi amukka hena mitrang sakti pairami ningthawasidi mahakna tawba ngamdaba karimata leiramde nongmadi ningthawasina samudragi mathakta koina pairaga sanaba pamlammi aduna ningthawasina mitrangi sakti sijinaraga magi mayanglen aduda chaukraba umaibigi masa palhalami masa anidu khap khaptuna atiyada laina pairamlaga samudra romda asum pairakki asumna asum paibasida ningthauduna rupa amadi kalpana na leiriba ithat asigi mapadu landuna pairakki adubu ningthaudu mapadu hek yorokpa matamda nungsiraba leinamna mapa lana paiba ngamlamde ningthauna makhada yengtharakpa matamda phajakraba ithattu ure ningthau ithat aduda thuna paitharaklamme aduga ithat adugi phajakraba satliba leisingdu asum yengna changsilakpa matamda lei marakta phamduna makhal kayagi lei lenglibi makhoi anidubu ningthauna ure rupa amadi kalpanagi phajaba masak aduna ningthaududi pungau hek ngahonki aduna ningthau aduna nupi anidugi manakta changsilaktuna makok nona khurumlaga nungsigi bikhya dijarami nupi ani rupa amadi kalpanasu ningthaugi sumhat yai chelaba wahi sing amadi ningthaugi changkhon ba sakta masina sumat kiduna makhoi anisu ningthauna ninjaribado loinamak pikre rani oiba haibado yajarami aduna makhoi punishangi konungda laktuna leibak miyam khangna lohonglami matungda ningthauna magi nupi anisi phana pamjarabasu hingsabi ngaktani haina khanglakpa matamda ningthaudu adukki matik nungairamde matamgi matung inna rupa amadi kalpana machanupa hek yengbada yamna nungsiba phauba angang anikhak poklammi angang anisibu uba matamda ningthau haraubadi lairadana mipaibadum phaurammi ningthauna angang anisidi hingchabigi machani aduna makhoi anisina hingcha yaitambagi saklon olaktuna magi praja pumnamak awaba soidanamak tahalakani madudagi ningthauna athengba hingda hogatlaga aronba phijet setlaga rupa amadi kalpanagi tumpham kada lona changlaklaga macha anidubu lona puraga samudra khongbalda chatki aduga angang anisibu nungpak amada hayattuna hatokhi aduga asiba angang dubu samudragi irol nungda sahing chaba sanga singi machinjak ohenki asumna rani anisigi macha kaya hanjin poklammi adubu ningthauna mamangi matawgumna angang singsibu adumak halammi masa singdubu ningthauna punna hatkibani haibasi rupa amadi kalpanana thongakpa amagi macindagi khanglakki madudagi makhoi ani konung asi thadoklamduna lona paiduna lakpana mapamlamdam yoraga mapaning thauda loinamak wakatlammi madudagidi sauraba hingchaba mayamduna punishanda landarammi ayamba hingchaba pumba ningthaugi makhutta maithiba phangki hingchaba ningthau yauna loinamak siki madudagi hingchaba singi leibakta ningthau laktuna rupa amadi kalpana yauna hatoklammi
Adubu Chandandi lotuna leibana madi halamdre. Chandan mahaki jati pumba tumna hatkhrabada wakhal phathaba ngamdana ningthau asibu halage khanduna punishanda phongna changsilakhi. Aduga punishangi ningthauda singnarame. Maduda ningthauna hatpadi hatpidana Chandangi matik mayai pumba loinamak lokthokibani. Aduga Chandanbu hanubi olanduna ithat aduda thinbirame. Aduga phajakhraba liglaigi yum adubasu nungi yum olanduna matam chuppagi oina yum manung aduda Chandanbu thamki. Ithat adugi phajaba pumbasu ningthauna loinamak manghanki. Asumna mirol kaya mathang holakpa asidadi punishan asida mitrang haiba mi amata haujikti leitre. Adubu malika nahaki matengna matam kuinedagi khoisauna duna leiruraba hingchabi asigi shakti se hanjilhalle. Aduna hingchabi hanubi asibu halabasu adum hingalakani. Aduna nangna piramba samnadu masam marakta soidanamak yaurumgani. Madu maru koklaga masam pumbadu manghangadabani. Asumna wari sanaraduna makoi ahum Nilakanta thoiba amadi malika hingsabi hanubidugi khongul liduna lakpa matamda khunya yorakpa matamda tawriba pibamdu mayek sengna ure. Khunja singna maikai salai khangdana kochen chele. Aduga hingsabi hanubi aduna phaduna chari. Hingsabi hanubigi matungda ningthau nirmalna kochen chenduna mi charibadu tanaraga yengli. Matawasida malikana mahakna paiduna lakliba Thawan mechak machetki tajin atumba asina hingsabi hanubi adu tamna nalakpa matamda hingsabi hanubi dugi mayang lenda yungkhibadagi hingsabi hanubi du leimaida tukre. Maduda ningthau nirmal mamada sauna mamabu hatlage haibagi matagum songsilapu matamda mapani lakantana machabu phajinduna thamkre. Taduna leiriba hingsabi hanubi dugi manakta malika thoiba changsilli. Aduga malikana hingsabi hanubi dugi Masamdu phoigi haina hek masamda pairuba matamda ngahan makai matik mayai mangluraba malikagi makhut oigi kuning thauda hek unsaga napnana leiriba manidu masek mangal nairakhi. Aduga hingchabi adudagi manil oina malikagi matik mayai singdu thoraktuna malikagi masada itinkre. Matamasida malikagi pisum anigi mayaida leiriba thambalgi khudam adusu masek mangal nairakle. Aduga hingsabi adu manil onduna mangkre. Haujikti malikagi makutta mama thambalgi samna adu tamak ngaihore. Matamsida ningthau nirmalsu wakhal tarakle. Asumna konunglomda changsinduna wari pumba ningthau nirmalda liduna khanghallammi. Adudagidi makhoi mamong nupi maharanigi mapamda laktuna mamau lawba laklibani haiduna ningthauda wari pumnamak lirammi. Adubu ningthauaduna mafamsida machanupi lakte hairakpadagi makhoi matha sana masugi manakta amuk hi honduna lakhi. Makhoi mafamdu yorabada wahongi makol tamna changsilakhi. Matamduda mamong maharani amadi masu ani lamjingba amadi laijing lembiga punna leiramle. Ningthau nirmal macha anibu chetna nungsina mathada konsinje. Nilakantasu masu anibu ujaba sida haraubagi ngamkhai leiramde. Malikana mamong nupida asumna hangje. Nahakti mafamsida matau karamna leiramlibano. Maduda mamau nupina mapamda chatpagi lambida hingsabi hanubina thattuna tanarakpadagi yong angauba olanduna mafam asida lehenkibagi waridu lirammi. Asumna hingsabi hanubidu sikrabada mayadu mangkiduna mafam asida mi oina onduna machasinga punna leiramlibani. Matau asumna makhoi punna thengnarabada thaujal hairaba wahong aduga punna konungda laktuna nungaina leiminare. Asumna thanel numit amadani. Malika magi kagi thongnaudu hangdoklaga tumli. Mamangda mama lairembi sangbanabi laktuna asumna hairammi. Haugalo imom, tumduna leiranu. Taibang maya thadoklo. Imagi malika nahakti asamba minatte. Taibang marakta leibagi matam loire. Khoyum laigi marakta telo lao. Nahaki natik nayaidu masagi oijaba pumba kathoktuna taibangi phanaba honarakadoribi nasu lajing lembida sinaramu. Nahakti sanagi murti onduna konungi leikolduda irat thauni tawraga taibangna nangbu lachaba oirasanu. Hagolo imom. Asumna hairamlaga lairembi sangbanabi mangkre. Malika mitkap khangthok thore. Aduga magi thawan michak machetna siamba lupana makhuk oiba tadu pairaduna ka khuding changduna konungda leiriba mi pumnamak nungsina yenglamlaga
Laijing Lembigi kada changlakuna masunupibu hawdoklaga masunupiga loinena konunggi lekolomda lai. Thabalgi mangalna phingau phawraba maraktuda asum lakpana adurgulap angang sing satpa achauba adurgulap pambi adugi makhongda leplaga Laijing Lembigi maraibakta malikagi khut oigi khuning thauda unsaga naplana leiriba mani aduna namlammi. Matam aduda manidu masek mangal nairektuna Laijing Lembigi haksangda changkhre. Asumna changkhrabada malikana hairei Ibokki Laijing Lembi ibokti khoyum lai marakta tinbagi matam oire. Ima Lairembi Sangbanabina aibu kuina leithabagi ayabado pidre. Ibokki itik iyai pumba nangonda haplabani. Nahakna mapung phana chawraba matamda yingnabagi makhuttagi mangkhigadoraba taibangbu kaluko. Wahai asi hek haiba loibaga malikagi masa adudagi masek mangal naina machu kayagi mangal thaktorakhi. Aduga mahakna lepliba leimai adudagi sanagi achauba thambal ama thoraktuna thambal adugi mathakta malika khongnet aduna lepli. Aduga makhongdagi hauna tapna sana olaktuna haujikti malika masa pumba sanagi murti onkhre. Angang oiribi Laijing Lembina mabok malikabu konduna kapsari. Ibok mi olo haiduna malika murti aduda konduna kapsari. Asumna ngahak leraga no ngalabada Nirmal amadi Maharani na macha Laijing Lembiga mama malikaga udaba aduda koithi thirammi. Phangba kauba leitrabada mapa nilakanta amadi mama thoibasu pau haiduna koithi thiminarami. Konung manungdu punglang hek langi. Lai senaba lakpa malina adurgulap makhongda sanagi malikagi murti aduda Laijing Lembina konduna hikna kaptuna leibadu thingnarami. Matau asi urubada malina yamna pakhatna Ningthau Nirmalgi manakta laklaga pau pumba loinamak tamle. Matamduda mayamdu malikagi manakta lakpa matamda malikagi mamon Nokhumaithongga loinana makhutta thawan michak machetna tajin oiba lupagi makhok panba tadu pairaga leiriba amadi chawkhraba sanagi thambal mathakta leptuna sanagi murti oina leiribadu Laijing Lembina kolaga kaptuna leirambadu ure. Matawaduda mayam pumba kapnarami wadi ngangde Mamittagi mapi sintha kapnarami. Maharani na machanupi Laijing Lembibu singthoklaga kaptuna toromleba singdu karino haina hangba matamda Laijing Lembina mamada kanna konsillaga ibokpu mi olhallo haina makhol thokna hikna kablaklammi. Laijing Lembigi wahai singdu tarubada mayamdu thamoi kaina malikagi murti adugi makhong sokna hikna kaptuna khurumjarami. Lamjingbasu adu mangai Mabok malikaga loina kiba mitkuptu ningsing na yamna kapki. Numit asidagi hauna mayamna malikagi sanagi murti asida haikat lekat tamduna iratchaki. Adubu Laijing Lembidi matam ayambada mabokki murti adugi makhongda matam chuppada kolaga leiki.